O ia, ua i malae si ou uso ia Meso Masi, uso. Faatalofa atu ia oe le uso ma le aiga alii. Ulu ola fai manu tu. Tino Mafono no Meneta, Wesiliana, faatalofa atu i lau afioga. Brother Kalik Kareta, malo lava, tai mafuta mai. Foleni Koro, malo simi tai mai, faatalofa atu Bevelise Eletise. Alofa e, malo a, malo le. Oh, fakafetai. Paulo Sila, faatalofa atu malo. He tai fakafetai lota. Ia. Puipui Fatu Sio Junior Silva, malo, malo lava le. Ma Nesia Jerry, a Fotualii Soifua Manuia Susana Tiva, Seuamuli, a Potofou Soifua Manuia faatalofa atu. Tuaoi Ligaliga, malo Soifua Manuia. Salo Baker, faatalofa atu, malo, malo lava le mafuta mai. Mele Faanoi le Fauseu, faatalofa atu. Jacob, Lea Tusipese, malo. Atapana Sautia, Di Lotu Ofisa, malo. Atapana, Sose Atapana, Sautia Malaigalii, Musika Eva, oia, Talofa e. Oh, South, fiafia South, talofa e. Ia, alofa atu uso manuia ia fuafuaga o lenei po. Sia Leasi, faatalofa atu. Malia, Ulugia, faatalofa atu. Sugalu Leota, malo lava, malo. Tuli Kalolo, malo ni, hakatalofa atu. Poima, Faaiu, Seu, Seu Maalataua, ah, ia, Faalelea, malo. Vae, Vaelei, Vivili Soifua Manuia Toetu, Taituave, malo. Tavita, Telea Iosua, malo. Alamafuta mai Lote Faapo, Faapoi, malo. Brother Faasaoina, Taiatu, Taiatu, Setu mai, mai moa mai si ou uso lea i o i Israel. Ko vaku ngai fai mai le live a le uso ia, ia Vincent. Faatalofa atu ai uso ma le aiga alii Teka Wita. Talofa ai. Paletasala malo, Fili Melelei Tonise faatalofa atu. Alofa atu lau Afioga Lupe Matasila Toi Sulusulu, lau Afioga le Pule le Motoga. Ia, ko lau Afioga foi le Auanae. Nesia Faalogou malo. Berkey Tufuga malo. Ua manuia Lagaali Pati Tupuola Ioane. Talofa i si ou uso, malo, malo lava uso. Ia po lau susuga le alii aoao, ke le iloa po o igoa faifeau po o a. Kive Levi, malo lava le mafuta mai. Vania Kalolo, Vani, sa, ke iloa le vave o le alu i luga o igoa. Feliuai Crichton, malo, malo lava Silia Fepuleai. O le vavega o le alu i luga o igoa lea e i ai, e te fiu e tuli atu i luga. Cecilia Loretta Makaliu, malo lava le le uaina, Fatialofa faatalofa atu. Vancy Levi, malo. Tavita Tauanuu, malo lava. Ana Patiole, soifua manuia i lau afioga, ia po o foi tuafine Tepora, Siosi Aleni, malo. Faamausili, Polo Faamausili, malo soifua manuia i lau afioga. Atapana Sautia, faatalofa atu. Fred and Fia Liuki, malo. Jamie Atua, faatalofa atu. Osi Wesley, soifua manuia. Heta Faauli, malo. Nancy Levi i la Liolio, soifua manuia. Filimele Lelei Tonise, Esther Bernard, malo. Suni Sopoaga, malo ale mafuka mai Teletia, malo. Ia e manaia le tau faatalofa laitiiti, ia i te i foi ua see le tatou talanoa ia faapea foi lea ua faavale le fua semi, soifua manuia ia oe le uso. Julie i Latu, malo Julie, alofa atu kou fale. Siosi nanai faatalofa atu. Ia te ia te Pora. Teletia sorry. Ia o, o aso nei, ia na o le malolo a le fale. Ah. Malo Tamasii, malo Tahine Tonga, Julie i Latu, malo Sulu le auanae, faatalofa atu Bevelise Matulino, soifua manuia, malo Tiatia Failautusi ke le i kōfā lava. Pologa Leupena Ulasa malo. Ila Lio Lio, soifua manuia uso. A Agaiava, malo. Oia. Talofa i si ou uso ia Failautusi Tiatia. Ia, manuia le malaga foi i ina. Tasi foi o tamalii e tautua ia si o tatou atunuu, se tamalii faasalalau sinia foi o tatou, tatou Radio Samoa. Ia e le toe tau faailoa po o a foi ni ana mea la e fai i o i Melbourne. Alofa atu Tiatia ma le faletua ma le aigalii, Lazarus, Pesa, malo, Pologa Leupena. Faatalofa atu fa Fuavasa, Ula Sua, soifua manuia. Malo lava. Puao Ioane, a Tutunoa Fotualii, malo. Sina Maitai, o ia la e ala le kenge, kenge pango le malo Sina Maitai, alofa atu kou fale. Salesa Amani, malo. Atafiso, malo. Salesa Amani, malo, malo lava. O kia kia, ke le o anga uo ko iiga ma lo makua ua fiafia ai foi lele. Ai, fai le zumba ma faafiafia nai o tatou tamā ma tinā matutua. Tony, Tony Vaasili, faatalofa atu i le uso. Clark Chang Wang, soifua manuia, faatalofa atu. Ramalei Paka, o ia si ou, si ou itumalo pele, ia malo. Seamani Tofilau, le uso pele, lau tama ao. Ala Seamani, Matamua Papalii Anae Fraser, faatalofa atu, malo lava le mafuta mai. Loretta Toleafoa, faatalofa atu. Ash Mataseni, Mataseni, uso a mai. Maele Konelio, soifua manuia. Samueli Uati, malo. Horana, Roana, Horani, malo. Alo Julie Fagavili, ia a Minisita Sia Leasi, faatalofa atu. Sole, se uso lea o Ash Mataseni, sole. Kama, kama le fast ni au ki langi. Se ha se au koe vaai atu. Nga vaai atu lea kele nga malanga ka malo i Samoa ma sau so. Lima malala malo fiu sae. Malo lava. Se uma le tatou pese. Ia tatou savalivali ai foi lea. Cash Pina'i malo. I know you watching. Ia leaga koe pau mai lalo le tasi Tupuola malo sini tai mai. Malo. Aunese Corinne soifua manuia ia au le uso. Fiu sae faatalofa atu malo lava. Patso Mandy Wilson. Soifua manuia Esau Ju J Mua. Malo. Nese e kau. O ia, le kofa le afioga ia Manutia Lose. Dominiko si o uso pele. Ngei ka mai ese le lelei. Ah. Virginia Danao malo. Te ata e nosa ngei le afioga ia Manutia. Ke ko ngei kama e fiafia ia ia, a, e fiafia uma i ai tagata. Lose, vave le fale moe, aua le alu o ngā o le loka e au. No whakea le uso. Rita Vase, a, poi Malorina, ti afu masanga. Na pea ngai ki Samoa, au. Tama Samoa, tama Oh, toe kai fai se uso so. John Fiso malo, nese, ia manuia le weekend. Aua se faia le afiafi. O le aualii ia, ia, le o gese le ah, a le aualii o Rose ia. O Rose iloga e kapuni uma fale kalapu ai, e lo pe amata mai le fiafia. Faasolo o le parakaisa. Misa Faalolo malo, galu ko togia, soifua manuia ia oe. Pe ia oe le galu lea ua e promote ina mai le tatou kola. John Fiso Matailiga, soifua manuia. Pologa Leupena, faatalofa atu. Lameko Lema, Winona Smith, faatalofa atu. Leituso ai Malagi, inei Tavita Ioane. Ae uma loa ma le tatou pese, ia, le a tatou savalivali Salesa, Amani malo. Ia, o le, o le, o le, o le news lea tau alatu nei le afiafi. A Paul Brown malo lava. Ia, tatou te le i oo foi, ia faatalofa atu, malo alii le, malo lava le saeu Facebook nei po, Fale na Tapu, malo soifua manuia. Ia, o lenei afiafi, ola se tele o pokalame, a, tele o pokalame. Talofa atu i Loma, Melvin, Tanu malo. Hello, hello, and my brother Valu Sauvao. Ia le faatoa uma lako faamoemoe Tausilinuu, Flowers malo, Faumuina, Ulaula, Leituso Aimalelagi, Tepora Nuu. Ia, afio mai ma tala mai aao. lo kou paia ma lo kou mamalu. Ia, fiafia e faatalofa atu. Jonas Wau, malo lava. Ia, le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo lenei afiafi i le paia maualuga. Ia, o si o tatou atunuu lea foi ua vaai atu ua maimoa mai Augusta 25, malo. Tautua, Fesolai Mika Setefano, talofa e. O lea la taatia atu ia oe le anavatau a le tatou Malo Toa ma Samoa. Malo champ. Ia ai foi o e a, ia leaga o Toa e le alu lotu, e lotu mai luga atu. Ia, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Aso Toonai manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lea foi ua toe vaavaai atu, e sagisagi fiafia, faamanuao mai lo outou faatalofa mai ma faafeiloai mai. Ia, faafeiloai atu foi i lenei afiafi. Ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia, o ia lava lea e ou le malosi uma lava. Ua mafai ai ona toe taitai mai lo outou soifua, ia ma so'u ola vaivai. Ia lea ua tatou toe laulua fesilaka'i ai i luga o peau galugalu o le ea, ia a o usiusi faavaasavili foi le tou maimoa mai. Ia ona i ai lea o le manatu o le a le faga lava le kuikui se faamatalaga, tau ai ina faapai atu i paia o si o tatou atunuu, ia leaga e faigata oe Samoa le atunuu pele. Ia malo le folau, malo le soifua manuia, malo le pale. Ia, viia le Alii, o lea ua tatou i ai i lenei aso nei aso Toonai, ia, i le taitaiga a lo tatou Atua. Ia, lea ua tatou aulia mai lenei aso. O le tala muamua, o le a alu le tatou talanoaga. O le fono a le matou aiga FAST o le a faia i Aukilani taeao. O le itula e 4 i le afiafi e toatele o i latou sa meli mai i le tulaga o le tuatusi, ia e le augata lava le tatou, le tatou foi itulau e faamanatu ma faailoa atu le tulaga o le address, o le numera 8 o Aua Street i ma o Tahuhu, ia na ua send atu ai agai i luga o le tatou post le tatou address, address taeao, numera 8 Aua Street, e amata le tatou fono i le 4 i le afiafi, ia seia faamaea ai. O le taua o le fono lenei, ona e le Zoom mai ai le Taitaifono ia ma le tatou nisi foi o le vaega o le tatou aiga i Samoa, e aafia uma ai ia matafale e 26, Amerika, Hawaii, Tutuila, Niu Sila, Ausetalia, ou te iloa foi, ia e le iloa po o maua mai ni vaega aua na i ai isi tatou aulagolago o Iapani, e oi foi i latou i Isaraelu, e oi latou i UK, ia o nai vaega ia e taitasitasi lava latou. O le taua la lena o le tatou fono taeao, le aiga o le FAST i Aukilani, ia, toe logo puialii atu le mamalu o si o tatou aiga i nei. O le a tufa ai outou IDs, o outou lea na fai outou IDs mai le mai vaiaso tuanai, e la tufa ai, ae tatala ai foi le avanoa e fai ai ma IDs a latou e le i lesitala. Ia, ma le isi vaega, faamanatu atu e te afio atu ma lau, avatu lou laisene avetaavale, ia pe avatu lou passport, ina ia sao lelei lou suafa, lea o le a tusia mai lou IDs, ia, ia manino lelei i te i foi ua e le fiafia, ia pe te i foi e alu atu lava taeao e faapea mai, e a pe a lei e taua le avatu o le ID ina ia manino lelei o oe lea o ai, o oe lea o Jane, o oe lea o Sarah, o oe lea o, o Rambo, o oe lea o Chuck Norris, o oe lea o, e faapena, ina ia e aloaia lelei tatou IDs nei. Ia, o le tulaga lena o le matou fono taeao, ia, mai le Taitaifono Seuamuli, ia ma le Failautusi, ia, fetalaiga ia Kevaga, ia faapea foi le Teutupe le Afioga ia Leasi, ia ma le Sui Failautusi le Kofaia Auala po o le Afioga Faia Auala. Ia taeao le tatou fono i le afiafi, afio atu ai ma tala atu ai aau e faatau ai ma le tatou toniga. Pei lava e $50 le ofu e maua ai le size e mai ai le size le 2XL, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E tele size o tatou mitiafu la i ai, le toniga lava lea a tatou i Aukilani. O au la lote laki, ua maua mai lau toniga i o Iasini. Fai meaalofa mai foi le aiga lea Iasini lea na uma lau faamoemoe nei. Lea la na aumai lau meaalofa, ou te musu e ofu atu i te ua, te ua, leai e le i pikiga mai na sau le tou ia koe alu. Ia mai si uso ia Valusauvao. Ia faatau sau mitiafu o le tatou toniga. Manaia lava le pue mai o lou aka o taeao, o lea o le a talanoaina ai le faaman, o lea foi e seki le tatou faailogaina o le tatou aso fanau nei Aukilani. Ia lea ua amata mea, ia po ua talamalae foi sini i lenei afiafi. E a se tou silasila, e mataotia. Le Afioga i le Taitaifono, lau fetalaiga, ia po o lou mamalu foi i le faleaanga Suluape, ia o oe lava o le tootoo e tua i ai ia faleaanga aua ia tausiga foi o le matua o Satuala, ia tainane foi ia le aiga Taulagi. Faafetai Suluape, faaeaea foi ia i si o tatou nuu ma si o tatou itumalo o na ua e tu mai le foe. Ia, e fai oe ma Taitaifono o nai tuafafine foi ia Sina ma i lakou uma. Ia ma ngai oku fafine o Fuimaono Liianai, o Sikenge o, ia o le a le taua atua lakou igoa. Ia a o outou uma lava le komiti, malo le malo le fai o le faiva, matagofie, maualuga le tou faamoemoe i lenei afiafi, ese le manaia o se mea e fai, e fai fealofani, e fai fealofani, fai, ia, ia lea ua maua mai, e sao. A o le lako seleni lea na maua nei, manatua le faailogaga o le aso fanau. 38,000, lima, lea ua tusi mai 38,547 20 sene. E o atu e fai le aso fanau, ae na sau ma le faasilasilaga, e le i uma taumafataga. Ola le tumu. Alo Jeff, Lili Semisi faatalofa atu, Leata Inu, Inu, malo, malo le mafuta mai. Michael Stowers, malo, ai lava o le mea tonu lea. Ke iloa, a faapea ua amata, amata mea sini ae tatou vaai atu. Ke iloa le isi, le isi good news lea i ai, ua taofia le tatou palota i Samoa, ia ona lava o le mea lea, ae manatua le Tulafono lea e fagutu atu palota online atu ai. O lona uiga, pei lava sini, 100 avanoa la e, la e sue e sini, 100 avanoa. $100 deposit. Ke e feita nei foi le matou aiga, a, e feita nei foi la Aukilani i taeao, leaga e i ai isi o isi au vaega ia mai luga i Brisbane. E i ai lau vaega la i Amerika, o la toe 3 vaiaso, toe 3 vaiaso, faagata le lesitala. O le mea la lea ua tapena ai tagata nei, ia po o le mamalu foi o le tatou aiga, na ona o ai i Samoa 2 aso lesitala toe omai, oo loa i le aso o le palota, na ona toe felelei atu lava i Samoa palota toe omai. Vaavaai ai, ese la le ituaiga loto nuu. Tatou te le faamaualuluga, you know, tatou te le talanoa fua i nisi pito. O i tatou te iloa ai, ese le lagolago. Faamalo Sini, mai lava i le Taitaifono ma le tou komiti ma le tou aiga atoa. Sole e matautia sole. E matautia. O lo te iloa le, le suiga maiga o mea ia, tatou te le talanoa i luga i i. O le tou mafutaga, ia sa i ai foi ona tulaga lava ia. A lea ua matou faia se faataitaiga lelei, ia, mo tatou, viia le Alii, a. I ua vaai le fai mai valo e lua malaga. Faasilasila nei $100 deposit, totogi ai pasese mo le latou discount. E iu lava la na faapea mai nei ia Aukilani ma, a, e manatua o Sini lea, a o Ausetalia e tele a latou aiga. E i Melbourne, e i ai ia Victoria, e i ai Perth, e i ai ia Adelaide, e i ai ia luga i Brisbane, e i ai foi ia lalo ia a Canberra. Ia lea na ou vaai atu la i Samoa le sui o Canberra le afioga i le tamaitai loia a le uso a Sikenge lea o Rina, lea sa faigaluega vaalele. Vaai atu la i Samoa, nei foi le au Melepone, ia o i tatou te iloa ai. E le o solomuli le lagolago a le atunuu. Ia malo, malo lava le onosai. Faafetai lava le tou loto tetele, o au na ou fia alu. Pau lava le mea lea la u le alu ai, e te i foi ua tagi. E te i ua ave se tagi a logo ia. O le mea lea e i ai, na o, na o, na o le matagitagi ma avatu i le faamasinoga. A, o ia, sao la, e, le le mau mai, la e faatu luga, a, i Northern, a, luga i le mea lea i Darwin ma, ma, so pei lava o le kamaliga ola i Australia. A la e tapena mai la e le afioga, aua o le tatou, o le tagata lea ua organise ina uma ia mea le aiga i le lalolagi, o le afioga ia Polataivao Teo, tusa o ia lea ua organise ina Australia, ia o se tama foi, tulou foi suafa o si ou uso, ia Anthony Sofi, Polataivao, a. Le pei o ia lea ua faauluulu i ai le tele o, a leai, a la e o sao lava le aiga i Samoa, e pei o si uso lea le e na te tago e. Ia o le tala lena, viia le Alii i lenei afiafi, faamalo i mea uma lava. Ia o le tatou fono taeao, ae o le a tatou see. Oka Samoa ai. O u, te iloa o aga nei, faafetai si ou uso aulelei ia Leiataua Savea a. Tautua foi, ia ma le afioga foi ia Lilo Maiava Maina. Faafetai ia le uiga o lau tala, a tatou o atu tatou e tatou talanoa mea sasao, ae aua, matua foi fai mai le Laauli a le Malietoa. Komeni faakamalii, tatou komeni faakamalii. O makamaka la, o lau kei, o ka moe aku lau kei mai, e, o Lilo Maiava, o Lilo Maiava. O ke le iloa lau kei po o le a le mea le, e, o le TV le isi mea, o le tautai ae, o le, a tusa o le TV o le computer ma le telefoni. Me o Lilo Maiava, se so i faalavelave o le, a, o makamaka lea. Faapea, a, e ese foi la lau tilotilo i ai analeila. E ala ona tatou o tatou talanoa, ia tatou te le o e faaleaga se tagata faafetai ia le tautua, ia e le toe tau faailoa foi le tautua a lenei tama aulelei, a, ia tulou foi le susuga Leiataua o ia o lo o, o le feagaiga tutasi a Tumua ma, a, ma Pule. Ia o oe a Leiataua, ia o lou mamalu tolufale, a lukaluka le gataifale, Ia o oe lava o le feagaiga e te aulia uma mea uma, faafetai i le tapenaga analeila la, manaia le polokalame. Ua oso nei lou mafaufau, ua send mai foi le tagata, ua alu foi lenei tama o Puluku ua alu fai le fai mai ua, o te, te iloa le mea lea ua ou iloaina nei, ou te le iloa po o fea ua tutu ai mafaufau. Tulou aa. Manaia o le o fesili a Savea, Savea o le tagata atamai, o le Savea, sa ave lana faaloia i Aukilani, ou te iloa lelei lava. Ia ua leva foi ona tautua tatou te le ola foi lele, o fesili. Ae se i tatou o e fai tali, a, a le faasaoa tali nei, ia, e le, tatou te, e mafai foi ona seetia ai nisi. Ua ou faafofoga muamua mai lava i le mea lea lea na ou O au e tau ese lau faalogo i le tali a le afioga ia Lilomaiava, si ou tuafafine ia Lilomaiava. A. Ofisa. A, o le tulaga la lena. O le tulaga lea, pe atoa ea le itula ma le efa o tulituliloa ai. Ia, tulou au. Koe, koe faafofoga. O le mea lea e maua, o la e fesili atu le susuga lea ia Taua i le afioga foi ia Lilomaiava, ia po o tuafine o se tusitala foi o tatou, tatou te talanoa ma le faaaloalo, o se tuafine, a. Sorry, o au la lea ua ou tei, a. Ua, manatua la lea o te o la e ki i luga le computer. O lau te nofonofo i lesa e o lau te matamata i tautai ae. A lau faalogologo le polokalame savea tusa o taliga lea o le Sole ua ou tei i lou faalogo atu. Ofisa. A, o le tulaga la lena. O le tulaga lea, pe atoa ea le itula ma le efa o tulituliloa ai. Ke fai lau tala i le tou faafofoga mai. Sole ke faku pe pasa he lau aka le la. Ko ile mafai. E tasi le fesili a Savea, tusa o le mea lea, pe ua ou faalogo i le tali a lau toeaina o Setui. A fai atu ia Setui, o le mataupu lea ua tau mai ai, o lea e fai mai Setui, a, pe a faasino le toeaina i aso, ae faapea mai Setui, i le tausaga o le 1985 sa ou i ai i se fono, a, taamilo loa le, e le talia le fesili. Na matou i ai ma ni alii palalagi se toaono, a, o le tala la a palalagi ia, e le fetaui i Samoa le mea lea ua fai e le FAST. E faapea uma lau vaaiga le la. E straight forward la, o Savea. O Savea pe fast foi ia. E fai sao ana tala. Pe fai le fast e fautua, a fai foi le HRPP e fautua. A lea, uma lelei. E leai ma se tali sao, o au la ua oso lou mafaufau. Ou faapea, ou te le iloa po o fea le faamasinoga le, le, o le tapuai ai foi si ou tuafafine a. Ua ou fiu e faavasega e lou mafaufau. O lea e sau uma lava manatua, o lea e i ai o tatou tagata, leaga e faasa ona talanoa mai tagata la e i totonu o le faamasinoga, a o lea e i ai tatou tagata, o la foi e i ai le au tusitala, ia o le tuafafine foi o se tusitala. Se i tatou faalogo la i ai. A o tago toe faaupu, ua ioeina e Lilomaiava mai na vai le ave o se tupe ma le pati lea o le SAP. A, e fesili atu ai le Iataua, le Iataua. E a la sou finagalo i ai i le mataupu lea aua e i ai ala o mea, a. So la e oso mai ia, ae oso mai ia, ia si ou tuafafine fai mai, leai e tatau lava. Manatua foi la oe Savea, manatua foi le malaga lea na o atu i fafo, tusa, e ioe Lilomaiava, ia o le a le taua le suafa o le a tau ia, a, leaga o, e ioe ia mai na vai, e tatau ona ave se tupe ma Fiame ma Sole, a lea se i fai atu tatou talatalanoa ai, aua e malamalama ai tatou i fafo ma le tatou aiga i Samoa. O siva Samoa ia na fai e tauala, manatua e omai nei Amerika po o Aukilani, e fai siva Samoa a itumalo. Faapea mai, ia o le siva, o le siva Samoa nei a le itumalo o Lotofaga. O le siva Samoa nei a le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. O le siva Samoa nei a le Aiga o le Tai. O le malaga lea, na ou tala sao lava. Ola le mole, i le Aiga i le Tai lava ia, tauala atu i le susuga i le Sui Fofoga Fetalai. Nei, e tele lava tupe uma. O Laauli a le Malietoa. Ae vaai nei malaga lea Ausetalia, sole, ola ni tupe, manatua e tulelei le fanau a le Sui Fofoga Fetalai ma lona itumalo. E oo foi la i Amerika, faapena foi Laauli. E tatou te le o e foi lele saili po o a ia tatou lava ia lea na tatou follow mai le mea, foi le tulaga, e sao, e tetele o tupe na lafo. O tupe la na ave lava e tauala i le, faapea ni faaaloaloga foi lele, e ave sao la i le faipule. A o tupe ia na avatu i le itumalo, la e alu uma i totogi i o. A o te ofo lea e fai atu lau tala, ou te le iloa po o le a le ituaiga faamatala e talitonu ai. O tupe ia, o le siva Samoa lenei a le itumalo o Lotofaga e tauala atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia i lena taimi. O le tupe la lea, e leai e le i avatua Mafia Fiame. O le tupe lea na avatu. Leaga o lea e i ai le au lotofaga, ma matou Lefaga leaga o Fiame o le Lefaga. O Fiame o le Lefaga, o Fiame o le Matautu sa Faatoa, o au o le Sa Faatoa. Lea e fai atu ai lau tala, e le i avatua la tupe e ave ma le sui, ma le sui. O tupe na tauala atu, a. O tupe na tauala atu i le nofoa o le itumalo. A lea la e fai mai e ioe ai le tuafafine, ia ou te masalo pe le pe atoa ia ia i le ua atoa 15 la ua ese ma nai tagata e 40 e ioe ai, e lau 45, a, pe 45 pe 50 ai, ia maina, e ioe e ave se tupe i o. O fea se organisation o le lalolagi nei? A, hello Karen. O fea se organisation o le lalolagi nei? E te faamavae, e te faamavae, ua e faamavae mai, ae sau fai mai e avatu sau tupe. Sole, ia ngali o organisation a vale. Sole, ua le ma le fia fai tupe, a. Ia ta te le mafaufau leaga foi lele, ae ese le mataga. E le tau faamatala nei mea, e le tau faailoa. A o ke fako le maualuluga o tusipasi ma level o mea la i ai. E le tau faamatala i se isi. Ke iloa la lau tala lea e fai atu, malolo ai i ina. Lea ua uma ona saunoa le taitai o le pati, ua uma ona fai le faafaletui, faafulisa ai pea i o le tupe. A, o e tapena kou palota. Aua le fia fai tupe. Aua le fia fai tupe leaga o tupe ia. E toatele, ke iloa tagata uma i na lafo tupe i tupe ia, e iloa pe na se toalima tagata ua o ese mai o lea i totonu uma tagata na lafo, lafo tupe, o lea i totonu uma le aiga o le FAST. Ausetalia, Amerika, Hauaʻi, Niu Sila, o lea i totonu uma tagata na lafo. E alu ese la le faipule, ae taatia pea le tupe na avatu e patino i le FAST. E leai ni mea faavalevalea. E se ko manuia famasaga Sam Nomeneta, ia o le uso ma le aiga alii. E leai ni mea faavalevalea faapena e faamavae fai mai e avatu ni tou tupe. Ia ngā alii o vale. Sa ua finau lau afioga Poloka i vao alofa atu mo le uso. Ia ngā. Ia o nisi foi taimi, ta te taumafai e faamanino, a faapea ia, ia a tuu foi, ua atili ai lava sau isi ia le loka tago faamatala atu a. E le faapea la o faaleaga, e leai ma se agaga e faaleaga. A o le faamanino, manatua, o luga lava ia o le laulauai, e le o se, e le o tatou ni tusitala. O luga o le laulauai, o le inuinu o le uaiga ma faamanino. O lea, o lea la faamanino atu e le, a, e le red wine. E leai, a faama, a la ua avatu le tusi faamavae. A faamavae, ia tofa soifua. A, wish you all the best, good luck, and have fun. Ae le o le faamavae mai foi, ou te le i faalogo i se faalapotopotoga. Sole, e le o se komiti tuumama le mea lea. A. Ia o le tau a outou ia o le mea foi lea o le fai le faapotugatupe a le komiti e fai mai ia faaola mai lau seleni. E leai ni mea faapena alii, ia si ou tuafafine. A, ua ioe ai, aua o le mea moni lava, ia e pule lava le tagata i le pati e alu ai ma o lea tatou te iloaina uma lava mea ia, faapuupuu ai. E leai, taatia pea le tupe i o, lea ua saunoa, la ua ave i le faamasinoga. E le o greedy le FAST, e le o greedy. A faapea lea tou te tau, aua o lea e fai atu lau tala. E pepese, o aga nei ia, fai mai ia, o la e fai mai ia le afioga ia Fiame e faamalosia ala o le Tulafono ma mea faapea. O ni ala o ni Tulafono mea na o le tou o tou tusi i le faletupe, tou faamavae, sole, e sole e le tauaso le atunuu. E le tauaso le atunuu. E matou te, a, o lea matou te lagona mea uma, o lea matou te iloa atu mea uma. A ua e faamavae, that means ua, ua out, ua e alu ese lava oe ia. E ui lava ina tutuli atu tou te le i o ese, ona tou te manao tou te tauavea le Malo lea, tauave. Ia lea la na tou faamavae atu. Ae faamavae atu ae tusi i le bank, ke ofo i se tagata o le Palemia. Lua loia la i totonu, loia Faualo, loia ia ai foi. Hello Kalameli, malo, Nolin, le malo foki si ou uso ia, ia, aua pa, oi, Mulipola, Mulipola. Lua loia, ae o tusi i le bank fai mai ea, ae, ae, ae kopi mai Laauli. O ke ofo le le malamalama, leitioa a faaletonu le tatou Malo i le taitaiga lea, a. Leitioa a faaletonu le tatou Malo i le taitaiga lea. Ia lea tatou te vaai atu na, e pepese le Tulafono ae o ave le tusi i le bank. O fea o le lalolagi nei tou te o e ave se tusi i se bank e aumai se tou share? Ae sa tatau ona tou uia ala o mea. Omai talanoa ia Laauli. Talanoa ia Laauli ma le FAST. O mea faapena, pe o po o le a ituaiga le mea e oo i ai, omai e talanoa. Pea Laauli, ia le fika, aua o, o ngā tou te totonu o le Palemene ma le, a, Talanoa, ia lea matou te mananao i se seleni. O le a so outou finagalo? Ia a ua lava ia na o se 5000 matou te vaevae ai tapena. O mea na o ala o mea. Ae tou te pepese mai le rule of law. Ae ese le mea lea na taumafai outou. O le solitulafono le mea lena tou o tou taumafai. Tou taumafai e tou te o i le bank e aumai e faaaoga ai lo outou tofi Palemia. Lua loia na i totonu a o outou uma o Minisita. E leai o le bank foi o la e follow i lalo o Tulafono. O lea la tou te aumai le rule of law. A o mea e fai e outou, e matua no good, it's very, very, very bad. Ia nga, fai atu ai foi, se ua, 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 ua siitia le malamalamaaga o le atunuu. O le taimi nei, pe kami fua le faipule i lalo o le pupu fai, ua iloa uma atu lava, ua, ua, ua alu i luga le, le silafia o le atunuu. Ia, o le isi la mea na matuai ou ofo ai, malo Rosita Stanfield, malo faatalofa atu i si ou uso lea ia Hala Jamie, Iakopo, malo, Iakopo Fialii, Leata Tuiloma, malo, Solomona J, malo, malo lava. Ia, Koe fesili atu foi ia le ia te au ke aka. O Savea e kuʻi saʻo atu lava le fesili. Manatua Savea e alofa, o le alofa foi ia Savea o la e fai lava lona tiute faatusitala. Ia, Solopai malo. Fesili atu ai loa. Le mea lea na aumai, solo ke ofo, o lau tala sao, ou te ofo i lea teine e ese le pepelo solo. Lou alofa ia i si tofi au te fai atu leaga, leaga lava le teine e pepelo solo. O lea foi faatoa ou faalogo ai analeila. Faatoa ou faalogo ai analeila. O fea se mea na fai mai Logo? Na fai mai Logo. Kusa o, ah, kusa lea fai mai Logo. E solitulafono, e unauthorized, suesuega na fai e Lio. Ae oso atu Lilo mai iava analeila lana interview fai mai, po ia. Ia ke masalo na kou vai e a ka, e a kou foi e manino ai pe a kou mangao ka fai mai. E leai. Ofisa. Fai mai. Fai mai e leai e le o logo na e le o le Matagaluega fai mai na seʻi le fai mai na seʻi mai Lio mai le mai Koai Poukasi. Fai mai e le i seʻia mai e le Komesina, na seʻi mai e Laauli. E pei e manaia le tatou faalogologo ai, atonu e manino ai. A uma fai mai fai mai e solitulafono, e le faataga e leoleo. A la ua fai mai e leai e le o leoleo na seia mai Lio i tua i Poukasi. Fai mai na seʻi mai e Laauli. Ko faafofoga i ai, ese le pepelo o lea teine a. Ia, ta te le fai atu foi se tala, o, o, o au la, ua i ai lou mafaufau, ua ou le iloa po o fea le faamasinoga lea e tapuai ai ia le... E lelei lava le tatou o i mea e faafofoga ai, te i ua faapea se isi ua ua olegia le tou faafofoga. Ae taua. Suesuega. Ae emo ifo le ata, fesiligia, sa malaga Lio faatasi ma outou e fai le suesuega lea? Tali, Tupai, e leai. Na o latou lava na o. Fea sa i ai Lio? Sa nofonofo i le ofisa ma faamuli atu i le ofisa. Le a le mea ua le avea ai Lio i la outou suesuega? Ae fai mai, e faamuli i le ofisa. Na ona omai lea faamatala ia vaega o le latou suesuega. E aunoa ma le silafia e. Ia mafai ona faailoa i le Komesina ma Faualo ma le Tofa o Lio lea ua ua i ai ia le suesuega, ua i ai a latou mau e aumai loa e molimolio a se tagata. I le faatinoga la o le suesuega ua manatua o i ina lea na fai ai loa le le latou tonu. O le sao lea o le tala, fai ai loa le latou tonu, latou faatasi. Ina ua fai atu ia le Afioga i le Komesina, e le mafai se tulaga faapea ona alu lava le faatonuina se tagata ma alu lava le leoleo ae aumai e o leoleo e molia. Alu lio e fai le suesuega ae aumai e o leoleo e molia. Lea na toe avatu ai loa le suesuega lea a Lio ina ua fai ai le Komesina, aumai latou molimau. Ma sau la ma Lio e join mai i i le vaega lea a Tupai, e latou te o e faatino, toe faatino le suesuega lea ina ia faamautu ma faamautinoa e moni ma. E le o maua mai i le mea lea. Kusa faamatala i le mai ava fai mai e le o e le o le komesina na seia mai Lio i tua le pou. Fai mai o Laauli a le Malietoa. O ka o kae se le mo'i o nei tala solo. Leaga o mea ia o video tago ka te au ke le i tago fai faalelei a. O fea o le lalolagi ae faalogo nei ai, so le pei a, e pei a o lilo mai ava le sa i ai o le suesuega a leoleo. O isi mea ia na te faamatala mai ia, e le i faamatala i totonu o le faamasinoga. O le uiga la o lau tala, pei o le mea lea na fesili atu ai ia Sivai. Fesili atu loa ia le ia Taua, Na ave la Samuelu i o ae fai mai, ia, kusa na o atu loa i o le scene, na, na, na fesili atu loa ia Tupai, pause loa ia, ia Sivai. E le i ai ma se upu faapena i totonu, lea ua uma le lua vaiaso, tagata uma i totonu ma lipoti lea i sau. E oo le mea na tusitusi e, na tusitusi ai foi e Tupai, Sapani, e leai ma se mea na lau mai luga fai mai faapea, na fesili atu loa, na a faapea o Tupai lana statement lea, na ou fesili atu loa ia Marie, fai, pause loa Marie, matua fai mai, ou te le iloa. E leai, e leai ma se mea faapena o sau i o. Pau lava le tala a Tupai, la e faamatala, fai mai o ia, na o atu loa i o sui le, sui le a foi, sui le a foi, le, le molimau a, a tala fai si ou tofiga a Marilyn lea. Sis, le fai le tatou ori. Ia nga. Ae pei lava o le taimi lea na tutu ai autafa o Tupai Sapani. Le uiga o lau tala, when people report something from, especially the court case, all of them, pei la o le, o le Talamua, o le Radio Polynesian, and her, le sau, le sau luga o polokalame, ia, tulou foi le Radio Samoa. O la e o makamaka, a o le sau o le faamatalaga, e ese, ua i ese a, a fesili atu ai fai mai, manatua la le suesuega muamua na, na omai i, o atu suesue, a lea ua uma lelei lava le vaiaso, o, si, o isi aso, o ke tau nofo ma ou mafaufau faapea, Sole matuai e te fiu e faavasega. Mai na sau lea o le suesuega lea, fai atu lea, e pei lava la e faamatala o ia sa tu i autafa-o-logo ma Sapani, pei lava o ia la e feoai ma Sapani, o ia la e... Malo sis, sorry o lea e on atu tatou live. Marilyn, ka fai pari, se uma fai se ta ori. Ia nga, koe fesili atu ai le ia taua, le uiga o lau tala. E eseese ia o mea taamilomilo solo ai, ae le, e le, no, e le o se tagata leaga. Samoa, fai tatou faataitaiga lelei. You know, she's a good person, ia ae faapea uiga o le olaga. Ko vai foi ia alofa ia ia le, le, okay sis, okay. Ia nga, ia, o le tala la nga, e makuai mataotia ai koe ia. E Laauli ma le auvai. Kai, kai pei foi o mea asiaka lea ua, ua, ua amata ona sau update o le mea. Pei foi o mea, la koe sau le update a. Ia, e le aua tatou te faifai upu a. Ae o le, o le tulaga na foi lele. O lea ou te nofo ma ou mafaufau o vaai atu i le manaia, e oo foi i tatou sui e ia leaga ua faasaga sau i luga o le media. O la foi ou te meli atu au i Samoa, ia ma tou faasa. Maua mai nai news laiti, ia faapena foi le toatele o le au tusitala, a o tatou lava ia o le au le aufai tatala. A. Ia, e ta te alu, faamatala mai, ia o le isi la mea na fai mai ai, manatua foi, na fai mai, pe le i, e le i toeitiiti lava la le case, ae, ae fai mai lana saunoaga, ia si o, si o tofiga foi, fai mai, e leai e le na o, e le na o le tasi le faipule, e tolu faipule. E tolu faipule, e tolu ea pe fa, a, lea na faasalalau talu ai nei mai lava. Fai mai e tolu pe fa faipule ia na faafefea ona ona iloa. O le mea lea e fai atu ai lau tala, e leai ma se isi news o tatou faalogo atu ai, e sau lava ia ia talanoa mai. Ia, ona o le alofa, o le alofa lea. Ae taua le faamanino o mea sasao. Fesili atu loa ma le ia tauaga lena. A faafefea la o le a sou silafia i le mataupu lea le search warrant le na le aso lima o ai ea le 2022 a. Ma ia o le mea la na, o le mea la na tusa o te le iloa i ai. Ae leaga o finauga tusa e matuai deceive, you know the word deceive a, matuai le sao ai se a. Le sao i ai se upu foi lele le uiga o lau tala, ua le sao i ai se Ou aka la ua koe kia pare aka saviaga le lali aka ua. Ua ke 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 le video. Malo Faith Josephine. O mea koe kiki a pare aka le aka ua le. Le mea la le ua koe. O ua ka amila ke vai lau ka vale vale i lunga o le makou laulau ai. Ai. So le wale mawhai ka whiro ako ko kau wo kau mole a. Ka pea ia le mea la le maua. Fesili aku ka amilo mai office ko ia le mea la le maua palau vale me le ku fa fonga foi la. O le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le ʻofa o tulituliloa tupa ofisa. O le tulaga la lena. O le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le ʻofa o. E asuasu aku, e asuasu aku vai malu i puega i le maimoa mai, tulou susuga i faafeagaiga, ia ma tupu foi ma tamalii o si o tatou atunuu. Ia, ia ke aua le agaga foi le ma loko maulalo e faamalulu atu ai foi. Ia, ona o nei vaega, ia e tatau lava ona faamanino. O vaega nei e tau lava ona faamanino ia i le faafofoga mai foi a le atunuu. Malo Apoa. O lo ke nofo ifo le laula manatua o la e matamata le matou aiga i le TV. Ia le ia tau savea, a o la e matamata le tautai ae i luga o le computer. A, o la la e faaleo tele, o au la e saili ua aumai le Facebook i luga i i lea ou te faasaga faapea i fafo. So la ua kei, ae fai lau mafiki la ua faalogo. Fai atu, e a tago, o tago loa toe play, si au ke vai. O au te le fia faalogo, ou te fiafia i le polokalame a le, a le, a si ou si ou uso lelei ia, ia Savea. Ia ko. Au te le fia, ua leaga ua ou tailoa. So la ua ou tei la e vaai la toe sau loa makamaka. So lea vai, ia o le mea lena e maua. Ka amilo, ka amilo. Le ua iu, le ua iu. Na palau vale mai. O le kanaka foi, o si ou tuafafine foi, e ese foi le kanaka le toa, a, e ese foi le toa o le kanaka. A la e fai atu lava, fai atu ia taua, ae faafefea le worry? Ae fai atu mai, ia afai la na maua se fana, ia ou te, o koe fai atu ia koe, fai mai, ia e le tau atu la ia oe lau viu, a, e le tau atu ia oe lau viu. Fai atu sa leai, o mea ia ta te talanoa la e gagu loa lau tama ia kau. Mai a, e, o mea e ta te talanoa ai, e le o ni mea e le i tutupu, o lea ta te talanoa i mea ua uma ona tutupu. Ia nga fai atu fai mai, ia, o mea la na ou te le, ou te le taua atu ia oe lau, le mea lea na te iloa. Ia o le afu lea, le afu o faafofoga Samoa. Koe kasi, koe kasi, leaga e, e lelei lava le tou manino e isi ia faatoa on mai, koe tatou koe, koe faafofoga kasi mai lava, koe faafofoga mai le, le faaletonu o le mea o le taamilo, a, lea ua fai atu ia Stui, a fesili atu fai mai, ia, a, a fai atu loa faapea, o le HRPP o le, a, o le, o le pati e puipuia aia tatau a tagata. Ia, a lea vaai atu a sii fai mai loa, ia, i le matou fono ai ma le, a, ma nisi o, o polofesa i le tausaga e 1981, a faatoa maliu lava na o Tofilau, tulou lava le, ia, ia na matou talanoa lea mo fai atu i ai, ia, ia na o le omai lava ma toe foi, na o le omai lava toe foi, mai ma pisinisi, e taamilo le tali, ae uma ifoga, e leai lava ma se a, e leai ma se taliga o fesili. Lea la na maua nei, taamilo, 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 ia lea la, toe faafofoga tasi mai lava, tapea i lou tulou lau faafofoga. Ofisa. A, o le tulaga la lena. O le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le ʻofa o tulituliloa ai tupa. A o le, a, a o te fai atu. A, Ofisa. A, o le tulaga la lena. O le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le ʻofa o tulituliloa ai tupa. Samoa. Ia, o le tala lena. E kiga lava na fai atu na fai mai le fai mai le, le KC le Aso Gafua. Logo, you are corrupt. Ah, ua e tagi, fai atu ia Sapa, le, le uiga o lau tala, o lea ua tatou iloa uma le story. Fei o le molimau muamua, fei o le molimau lona lua, fei o le molimau lona tolu. A lea fai mai, mai ia o, o tala na tagata na ia a le mataupu a ia lea fai mai a leo leo fai mai solitulafono e le fiafia. Ah. O ke le iloa po o fea le faamasinoga lea fai mai lipoti. Ia, e leai se agaga foi lele. O lea la e fai lau tala. O ke le taua atu le mea e tupu next week, o le aso Lua e fai ai le molimau a Marie. Kau ai Marie. Shh, o Marie, sao, sao e tagata. Shh, aua taua faapena le igoa o le teine o Marie, leai e sao se teine o Marie. O Marie le igoa o se teine. Ah. Ae a o au ia e tau foi lele faapuupuu o Marie. Ah, Marie faa-Samoa, tusa o lou tagata faa-Samoa. Tusa o la e faapalagi mai, matua la e translate o Marie. Ae a o tago e talanoa faa-Samoa atu, o Marie. Ah. Ia, manatua le molimau a May, o lea foi fai mai ua uma ona provide evidence a May. Manatua, e le i tali lava le itu lea, ona e le i oo ai le faamasinoga. E i ai le mea ou te, lea la tago tago e faamatogi atu leaga tatou talanoa muamua ai. O le tapenaga lea e fai e Casey, o pepa malaga ia o atu i fafo. A faapea ua provide le, le immigration a Samoa, ia ua tatou iloa uma lava Samoa. A, o le immigration e le o le ofisa o Niu Sila, na o le immigration lava. Ua tatou iloa le, le, le Samoa. Lea la ua provide e lua passport a le, a le, le afioga foi tamaitai fai pisinisi. O le a le oo i se tatou tala, o lea e le i tali le itu lea. E le i tali le itu lea. Faafefea, vaivai e oo ia Lilomaiava, e na te le i iloa le warrant lea na issue. O fea na aumai e loia le warrant lea? E le teitei lava o atu loia sei mai le ofisa o leoleo. O mea ia na uia e Casey, gaui ala faaletulafono. A faapea e le i o i o le Ofisa o Leoleo, na matuai tapena lava keisi e o i o le Faamasinoga, leaga o le case lea e maualuga. E i ai la le, le, e mafai le faaletulafono ona o loia e talosaga i le Faamasinoga e fesili ai i mea ia. Lea la na aumai ai lou, a, aua la e oo lava ia Logo, aua ana o atu ia Logo e aumai le, le warrant lea, e tasi lava le, tasi lava le a, tasi lava le tala a Logo, ia e leai leaga toe omai taeao, e 21 aso e, e, e apply ai le warrant lea. O le a le mea ua tupu? Te i Sapani e oo ia Logo, e le iloa. A o latou la e fai suesuega, e le iloa le warrant lea na search ai le fale o Limoni. O la la ua teitei, po o fea iloa mai e le loia le search warrant lea. Manatua foi, o le search warrant e issue atu i le faamasinoga. E i ai la le kopi a leoleo, le o atu loa kesi o i, ae atu loa kesi o i. Lea la ua fai atu e le immigration. O le immigration la ua provide evidence i le immigration a Samoa. Ae faafefea le, faafefea le arrival a Niu Sila ma le departure a Niu Sila? Faafefea le immigration a Niu Sila i inei? Ia, o le a le oo i ai sau tala. E le i tali le tatou itu. A o la e fai mai ia Lilomaiava, e le i oo i le deep o le mataupu. Ia, o le isi mea e faamatali atu ai lau tala aua o lea o le a tatou faasolo i le vaiaso fou. Tupe lafo. Tupe lafo i Samoa. Manatua le tagi lea a le alii lea o Agelu, le tamaitiiti ulupoo lele, a, le tamaitiiti lele, ia, ua ia ia leaga e popoo uma lava tagata e, e le o ulupoo uma foi, leaga o le a tau, le a tauvalea ai fua ma tau fua lea upu ulupoo pe. Le tamaitiiti lea lea i Ausetalia, o lana tagi, e mafua mai le mea na surf i luga o le internet, ua nofo ma totogi leoleo, ua tatou vaai uma i ai, tatou vaai uma i ai. O le fesili na tatou fesili ai, aisea la na le omai leoleo e avatu uma lava tagata ia na tagofi post. O le mea moi lava, e le i post ina e Laauli a le Malietoa le tala lea a Molioo lea na fai, fai mai, oh, lea ua receive le $600 na ave ia Tupai. Aua o le mea lena lea na surf mai luga o le internet i lalo o lana page. Na nofo ma lafo. E i ai foi la talanoaga ma Logo lea na fai training na surf mai luga o le internet. Na na lako le alii lea fai lana tagi, le mea lea tatou te iloa, o mea faufau. O mea faufau. Ah. Na na o atu a tagi, sa mafaufau leoleo, na post e Laauli le mea lea. Leai. Sa tatau ona omai la e sue uma tagata ia na latou post ina ma share le mea lea i luga o latou Facebook latou e molimau. A lea ua tusa o Laauli i lalo i i. O tagata o tusa a faapea e moi pe le moi, o ia na e ona le mea lea. Taofi lea o tagata i lalo i i share, share e tagata i i. Tau la ona omai leoleo e a? E sue uma atu lava tagata, e alu atu le alii e fai lana tagi, sa tatau ona fai i ai. Oi o lea ua e tagi ma le tagata lea na faitaua mai le, ae sa tatau ona la ona e tagi i tagata ia na share ina lau mea lea. Pe moi. O keisi nei, e mafai e Amerika, o Amerika, e, e, e private, e tusa i le privacy, e pei lava foi a Niu Sila ma Samoa, o le privacy. O, o tatou Samoa, e leai se privacy. A faapea e liki mai information a NPF, o le mea lava i ai. A faapea e liki mai information a Samuelu, a confidential information a Samuelu i totonu o le Matagaluega a Leoleo, ia lea ua tatou iloa i ai. O fai ai ni suesuega a leoleo i tagata ia na aumai atoa le faila o Samuelu faasalalau mai luga o le isi fake page. Ou te le i faalogo i ai. Sau uma ai criminal records a, ah, not, not, but o le aso na falepuipui ma mea na. Na liki mai le ofisa o leoleo. E leai lava se tagata e tafaofao lava le taulaga ona iloa. Somebody inside the police department na likiina mai information ia. Lea na faasalalau mai luga o fake page. Ia, vaai la i ai le malie o tagata. Ah. Ia, lea la ua tagi atu le alii lea, tagi atu Samoa fai, o tupe. A o le tax lea, faafofoga lelei mai lava, o le a ou le tala leaga e le i oo i le faamasinoga. O le tax lea, o lea e faamatala ai sana mea na nofo ma post faa-private foi lele, ma le lilo i ona manatu, o la e private lava na o tagata la e latou te iloa, ae na te le iloa, somebody, pei foi o le tatou Facebook lea. E i ai tagata e maimoa mai HRPP, a la e maimoa foi lele faatamalii. Ah, la e maimoa faatamalii e le o mai lava. Tago loa le tamaloa post luga, tago loa le tagata screenshot aumai tuu luga, nofo loa ma sui, toe delete. O le mea la lena, lea la e fai atu lau tala, ia, o le tupe, ua o le aano sao o le mea lea ua tagi, fai mai, ua, ua fai mai Laauli ua nofo bribe leoleo, totogi leoleo. O, o, a, o ana tagi ua faaleaga lona igoa ona o le post lea. Fai atu lau tala lea, na ona faamatali atu lava. Ae faafefea la pe a te i ua iloa uma le West, tupe uma la e lafo i Samoa. Western Union, e mafai e KC na order, na, na ask le court e aumai se, se order foi lele i le Western, a faapea iloa le court o le, ua e mafai. Faapea, o le court lea, o lea ua faapea, i nei Niu Sila ma Ausetalia, faapea KC nei, Okay, o le i le Tulafono e fai matou ask le court e aumai ni information. Ia o loa, mai le pepa mai court mai loa. Kamupani lafo tupe uma la e lafo tupe i Samoa. Aua o le alii lea e base i Australia, e o i tagata la e receive Samoa. O lea ua aumai le court le faatagaga e sue ai le igoa o le tagata lea. Oh, o lea na e lafoa le a pe leai. Tasi na vaega, faauma ai faapena lau tala. O lea la e o atu ma mea ia, ae latou te le iloa. Matua foi cases nei faaali i fafo, e, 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 e mafai e cases na oo e ask le court, e aumai mea faapea, faamaonia ai. Ia la le oo se tala leaga e le i oo i le faamasinoga. O le, o le talitonuga la o le tuafafine ia Maigavai, ia o la e i ai, ia, you know, it's okay, o le, o le aiatatau lea a le tagata ia, ae aua tatou te faaleaga se tuafafine, a ua ou tau ofo nei ua ta aka atu ai, i le, pei e, pei e malie ae le malie, but it's not a, ona e ta te alofa foi lele, ona o lea e faaaoga le platform lea, leaga e tele tagata e faigofie ona, ona, e faigofie ona seetia ai le latou faafofoga. Ia e aoga foi tatou ia nutinuti na, a, tatou talatalanoaga i luga i i, ia e momoli ai foi se finagalo ma se lagona. E tou te faasoa mai ma ou talatalanoa atu. Ia atonu e manino, ae ou te iloa lava le mamalu o outou le 850 lea e maimoa mai, o lo o manino pea le faafofoga a lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia o le tala na, e tele o mea na fia oo i ai sau tala i le mea na, money send, money receive. A e tagitagi nei la e te ua avatu faamaumauga, a, pe foi o limoni. Vevesi mai lava logo ia ae ua tetea le atuga e sao a. Leaga e i ai le fale, le faga le fale o limoni. A na faapea o le faamasino, faapea, a, lea ua omai nei vevesi fai mai pepelo, pepelo, aua o le upu lava lea pepelo fafau, pepelo fafau. Ua tetea le alu atu o le keisi sii le pepa faapea. O lea e maua mai le search warrant 2002, a o ituau le atalii na maliu i le 2021. O tou iloa le search warrant lea? Fai mai, ou te le iloa. Ou te le iloa. Na tou iloa lea e i ai le faga, o lea e lisi ai i i le faga i mea na i totonu o le fale? Fai mai, ou te le iloa. O tou iloa o le faga lea lea na ave, lea fai mai Samuelu, ma o mea ia, tusitusia. E le mafai ona toe sui latou statement lea na fai, ua uma ona saini, ua uma ona saini. Po o a la nisi tala e toe atu toe fafau, e le mafai ona toe suia latou tala e o atu fai i totonu o le faamasinoga. O le faafitauli lena lea e tupu. Se soia tala mea, ia sao, fai ma inu le, a. O lea la ua tusitusi tala ia, o faamatalaga uma la ia e faamatala mai Sapani, faamatala i logo, lea e sau ai lilo mai ava. Ia maina. Mai e pepelo, e a, ma, ma. A lea o atu le faamasinoga, e auga piu ma se mea na tusia i lalo. E le mafai ona tou o i le faamasinoga tou te o atu e fai ni tou, a, se tou spontaneous ea po o le a ea le igoa o le upu, a. E le mafai ona e alu atu i o, na alu atu i le faamasinoga taatia lau mea lea na tusi. Lea na suesue uma, o fea lau a, lau notebook, fea. E leai ni mea. O fea au tala e fai mai, fai mai o, na musu lio e alu fai mai e fia nofo i i. A fai mai lio ua na iloa a ua a. Ia Laaulialemalietoa e ua sese. Fai atu loa ia. According i lau statement lea, manatua statement ia, e avatu nai, e avatu tilotilo ai loia. Fai atu, e leai ma se ga mea fai mai, fai mai lio ua na iloa. Lea na faatonu faafia e le faamasino, le afioga i le tamaitai faamasino ia Kalasa. Ua warn faafia. Aua e te talanoa, talanoa i mea ia na e tusia i lalo. E te le i sau i e faamatala mai fua isi tagata, sau talanoa mai i au mea ia na tusi i lalo. Ia, na pau lava le tala na faalogo ai, galo. Ou te le i manatua. Logo. Oh, I can't remember. I don't know. Ah, he was surprised. Le mua tala ia na faasau ai i luga. Ia, o le tala lena a le tatou faamasinoga. Ah, o te fiafia, o se mea lelei, aua ne i tusi ai, a faapea o le iuga lea o se, e tatou te agai i se mea lelei, e taua. E le gata e taua mo i latou o lea ua afaina o latou suafa, ae taua mo le mamalu o le atunuu. Ia aua ne i toe afaina se isi i nei faiga faapea. O le aso Lua la, ia lea ua feio ai, ua outou silafia, a, sa talosaga, sa talosaga leoleo e aua ne i avatua ia, ia Marie ma na e faatu atu i le isi potu. Ia, manino lava lea vaega. E le talia le faamasinoga, e le talia le faamasinoga. A o le fesili, a tou fai mai, fai mai ua tou ready, a lea foi ua oo atu lava i i, a o lea ua tou mumusu e avatu Marie i o. Se i vaai e, se le tau avea oe ma saienitisi e te iloa atu ai lava nei mea ua fepaluai faasapasui le o nei faamatalaga i totonu o le faamasinoga. A lea e silasila le afioga i le tamaitai faamasino ma loia, ma loia a le tatou, le vaega lea a tatou le, le sipiko a. Ia, o le tala lena, tatou talosia ia i lea vaiaso, po o le a le tulaga o le a oo i ai. Ia, E tatou te le faapea se mea foi lele, ae leaga e i ai le vaega a faapea na e mafatia ai, mafatia ai Laaulialemalietoa ma tamalii uma ia, fepuleai mai latou uma, na tatou mafatia ai foi. Aisea? Leaga na i ai le tatou lagona, a faapea ua mafai ona fai ia Laaulialemalietoa, mafai ona fai ai le tofa ia Alii o Faataumalama, ia po o le fetalaiga foi ia Lavea, le alii o le itu, susuga ia Fepuleai ma le au vaega ia, ia o le a le mea o le a le mafai ai ona fai ia tatou? Sa faaaoga ma abuse le power e faaaoga ai nai o tatou tagata lea. Lea la, e sao tatou te alolofa, tatou te faamagalo, ae ia taunuu lava ma tau lau faamoemoe, se i tofo, a, se i e tofo lau medicine, toe tofo lava oe i lau medicine na fai, pe lelei, pe leaga. Ke iloa le tele o mea la faagagau mai le taimi lenei, o Logo le la fetaui lelei le faiga palota toe 3 masina ma le uma o le konekarate a Logo. O lea taatia le case a Lisi e toe valaau foi very soon. Ah, alo Sione, Pulusila, malo, Levao, malo, Soifua Manuia, Paul, Saninu, malo, faatalofa atu. Kusa na kiga, a o taua le upu lea, tulou le gagana, sa faakiga mai le atunuu. Tatou faakiga vai la le taimi lenei. Lele ua foliga mai ua solo lelei le aluga o le palota, lea ua solo lelei le aluga o le case, e le i maua le iuga. A lea ua tatou vaai atu, e uma le case lea, toe tatala le case lea e taua ai le suafa o Fiame. Ae a tulai mai le FAST, o i e toe vaai uma ai lava mea ia na afaina. Tusa o lona lelei lea o le mea lea ua tatou vaai ai i le taimi lenei, a, ua matuai vavala mai manuia. O lea ua vavala mai manuia. A lea fai mai ua e, e, oka oka ai. La play atu le tatou oli mulimuli lea. Malo lava le onosai. Ia e fia moe lava le tofa leaga ua leva le afiafi, faafetai foi le mafuta mai. Manatua foi tatou e le o se aufai news a. Ia manino lava, o tatou o le aufai ori. Se i ta atu le tatou tala mulimuli lava lea. E se i tou faafofoga mai ai, ia e fai lava e oe lau faaiuga, ae faafofoga mai. Oa, ia se i uma faamatala atu lou manatu, ou te masalo ua i ai ni tou lagona ua postaga le la, ae tatou talatalanoa i ai. E ese le Tuu ai le igoa o le Atua, e malaia, e malaia. So se pati ia e. Faafofoga mai ma le totoa, aua o lea tatou te talatalanoa faaleaiga i luga o le laulau ai e leai ni So se pati ia e tuu ai le igoa o le Atua, e malaia, e malaia. Ona o le understanding lea o le democracy is a system. Ae le i faia le palota i le 2021, na valaau ai e le le Malo le faatalanoaina o lafoga a faifeau. Na matou poto ai laia lea mai le talanoaga lena na ou iloa ai e fulisia le EFKS e palota. Ia, faapuupuu, leaga ou te iloa e, o le saunoaga lea a le susuga i le faafeagaiga ia Samoa o lo o, e le, e le mafai ona alo, ia, o le faifeau o le Ekalesia Peace Chapel i Vaimea. I le talaiga foi o le faamoemoe a le HRPP ananafi. Malo Lucy Donatunu, faatalofa atu. Ia, e tofu lagona ma tofu manatu le atunuu. Ia o au foi, o mataupu faapea, ou te tautala ma le faaeteete. Ae ou te iloa, ia, e le mafai ona o se mataupu foi lea faapea tatou te tagofi tanu i lalo ma tatou move on. Leaga a faapea o lou faafofoga i ai alo ma fanau ma tupu o le atunuu, a, ma tatou uma, ia, e tatau foi ona tatou talanoa i ai. A faapea o lea ua okay lava le susuga i le faafeagaiga e sau e lauga i totonu o le HRPP, o le, o le faaiuga o le lauga a le susuga i le faafeagaiga ia Samoa, leaga o au, ese lou ava i faifeau, susuga i faafeagaiga. Ou te sau foi i se aiga e faifeau uma lava le Pope, faifeau Metotisi, lou aiga. A. Ia, e i ai foi faifeau Assembly a lou aiga. E i ai latou e o i le Mamona, le Ekalesia le Au Paia o Aso e Gata Ai, e oo i le Aso Fitu. E, ia, mo Samoa e faapena. O le faaiuga o le lauga a le susuga i le faafeagaiga na ia mention ina ai se upu faapea na faiaina loa le HRPP i le 2021, me na oso i lana taavale sau i tai ia Tuilaepa, sau ave i ai le mau. Sau loa faamatala i ai, fai mai na sau ave i ai le mau ma faamalosi atu i Laepa. Ia, ua tele tala e lea ua oo i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia tulou a, tautala ma le faaaloalo nai ou tama faifeau, susuga i faafeagaiga. Ia, faamagalo mai pe a faapea o le a alu se talanoaga i lenei mataupu, ia ae o le a tatou talatalanoa i ai. O le faifeau lea, o le susuga i le faafeagaiga ia Samoa, ia o se, e le, e le, a, o le faifeau lea a Limoni. Tusa o i lea e loto ai Limoni. Ia, o se tamalii ou te iloa, o se tagata foi e faaaogaina e le Alii lona soifua, ia, for a long time, but not now, ou te le iloa mai for so many years ou te le o toe iloa le tulaga o i ai. Ia, ae manatua soifua nei, o tatou tagata soifua. A, tasi lava le tagata na ave olaina i le lagi la i totonu o le Tusi Paia, o ai? O ai le tagata lea na ave olaina i le lagi? O ai le tama o le au faatuatua? Ia, na outou silafia. O le upu a le Tusi Paia e le o tagata uma fai mai, a, a, e le o i latou uma fai mai le Alii e, le Alii e, latou te sao atu i le Malo o le Atua. Aua ne i popole pe aua ne i faaaogaina foi le suafa o le Atua e faafefe ai tatou. Tulou lava le aufaigaluega totofi a le Atua, tautala ma le faaaloalo, tautala foi ma le faaeteete. Aua ne i faaaoga e se isi tofiga, abuse of power. Lea e fai atu ai lau tala, o le abuse o le power. E mafai foi ona ou alu au ia taeao faatu sau lotu ma ou fai atu o au o le faifeau. Tou manatua mai le tala lea. E mafai foi ona ou alu faatu sau lotu ua ou iloa faitau mai le kese tau faaaliga, ua ou iloa le aofaiga o tusi o le Tusi Paia, ua ou iloa le tagata na taina le papa, a, ua ou iloa na ta e Mose lona papa, a, ia pe, faapena, le uiga o lau tala, e mafai uma e tagata. Soifua manuia si ou uso ia Sam. Sam Pasina, ia po o lau fetalaiga lea Tuavau. E le o i latou uma la e omai i le suafa o le Alii, tulou, ou te le o talanoa la i le faifeau, ou te talanoa general foi lele. Fai mai le Tusi Paia, e i ai tagata maliu fai mai, Iesu, na matou faia vavega i lou suafa, a faapea e loloto foi, ia, pe faapea foi o se tagata. Matou faia vavega i lou suafa, Iesu, o matou, a, ma Iesu, ou te le iloa outou. Gao atu ia i fafo, le mea o lo o i ai le au fai, tau faitagi au i ma le liliva o nifo. O le uiga la o lau tala, o Samoa le atunuu faaaloalo. E tau loa le faifeau, e a foi lea ua fai atu o le ao o faalupega. O i ua, ua osi le feagaiga i tuaa ua faiilagi le folauga ma saga mai aopouli. O le a le latou tala na fai? O faalupega uma o Samoa e ao i ai faalupega. O ao faalupega, susuga i faafeagaiga. O le faaaloalo lea na ave, na osi ai le feagaiga a nai o tatou tuaa ma le talalelei. O le taimi nei, e le o tagata uma e fai mai faifeau, o le, o le, o le susuga i le faafeagaiga, ou te malamalama i ai o se tagata faaaogaina e le Atua. A ou te le o toe iloa i le taimi nei. But manatua oe, a faapea mai le Tusi Paia e faa-70, a, 70 na, na pau le amiotonu i le aso e tasi. So that means, o tatou o tagata. A, o tatou uma lava o tagata. O le upu la lea e fai mai e le faifeau, ia ou te le, e le i folo mo le, Koloiga na le la i le polokalame a le ia Tau Savea. Ua te i au atu. Faapea, po o le a le mea lea e, a, ke laua si ou uso ia Savea le ia Tau. A, si ou uso o lelei. Faapea, po o le a le mea o komei, po o le a le, ua ke le i vaai ai, ua matou ke le o koe alo. O le faifeau lea, ua ia lauga, e malaia. Oka Samoa lenei upu. Oka lenei upu e le, e le mafai ona ou foloa. So se pati ia e tuu ai le igoa o le Atua, e malaia. E malaia. So o se pati ia e tuu ai le igoa o le Atua, e malaia. Ia, o le a se kou, o le a se kou, instead o le tatou foi lele attack le itu le gagana, ae nofo ma toe tau mai ai, fai mai, le Ekalesia EFKS, le Ekalesia EFKS. Mea lea ou te malouga ai le folafola a le susuga lea o le faafeagaiga ia Pastor Waita. Lau tala sao ou te le selu foi ma ou fia lelei. E talanoa, e tusa e, e faaaoga e le Atua ona tagata. Ma faifeau uma, lea ou te talanoa atu o lotu Ekalesia nei lea e pei e ese mai. A ka... O le understanding lea. Ou te le talia la. A faapea mai mo foi i lou whakau, ou te le talia lea mea. Aisea? O le a faafefea ona fai mai o le pati e faaaoga le atu, le, a, so se pati a latou te faaaoga le igoa o le Atua, e malaia. A faapea la lea ua, o le mea sao lava, pe a faapupuu ma faamanino, o le fast faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le faa-Samoa faatuatua, a, faigofie, Ua faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae fai mai le faifeau, so se patia, lona uiga o le Malo atoa lea na i ai Fiame, a, le, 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 le Malo le, e malaia. Malaia uma ma tagata ia, a, so se pati. O le pati, e le o se, fasi, e le o se peni. O le pati e le o se fagu. O le pati, o la e i ai tagata la e mai e malaia. E malaia. O le mea lea ua i ai, ua polokiki lava talanoa a le faifeau. Leaga na ia mention mai le faaiuga o lana lauga. Fai mai na faiaina loa Tuilaepa, fai mai na tietie le taavale alu i tai. Alu ave le mau a le Tusi Paia. A, o i la lau feteenai ai. O lou lava talitonuga, sa tatau ona lauga faapea. Manuia pei o lauga a le sea lea na faia, vai foi i faifeau ia a tatou le Metotisi ma a o a valaaulia le FAST, e o, o le tasi lava le fautuaga, faatuatua i le Atua, faamoemoe i le Atua, faamoemoe i le malosi. O le fai, o le susuga i le faafeagaiga lea le sea po o le pulega o le Matagaluega a Apia lea na lauga i le Aso Faraile o le FAST, e le i fai mai e ia Tuilaepa ma le HRPP, o le fautuaga lea fai mai, ia outou manuia. Faatuatua i le Atua. O upu ia e tatau ona fai e susuga i faafeagaiga. Tulou lava faafeagaiga. Lea o le a fai i tagata ia e faia mea ia. E faafefea ona e siia le isi tagata ae faapea e te... A, ia, o le faifeau o i lea e loto ai le moni. O i, o le Peace Chapel, tulou le Ekalesia Peace Chapel, tulou le Ekalesia, tulou foi le... A, a faapea o i lea e loto ai le moni. O le moni, Na tu sasae ane ai i totonu o le Palemene, tulou le faafofoga a le atunuu, tulou lau faafofoga Samoa. Tu sasae ai fai mai, leai, e le i, e le i tofia e le Atua Samoa, na tofi e Samoa le Atua. So le feifei ia kele fua. Tulou a le gagana, tulou lava. Se i tatou vaai la i ai i le ituaiga mea lea e i ai, a? Ia tulou a faamalulu, faamalulu atu lava i le upu ua ou lafoa atu i lenei afiafi i le tatou. O a tofi? E le i tofia e Samoa le Atua, na tofi e le Atua Samoa. Samoa. Solo o au e ofo. Leitioa a feoai nei tagata e empty kinipo'o, a. Feoai ma kinipo'o na le ila mai matua empty atu totonu o faiai. Pe polokiki, pe pisinisi, pe malo, pe a, e maualuga lava le Atua. E maualuga lava le Atua. Pe ke faifeau foi, la tulou le, tulou lava le paia, e maualuga lava le Atua. Mai le atunuu, lea na fai le tatou talagapua, e valoia. O au ia leaga le, a, fai mai inu le ipu leaga e, O totonu o le Faavae o Samoa, e faavae i le Atua Samoa. O faipule o le Palemene o Samoa, na ona e tofu lava i le Palemene, e te tauto le Tusi Paia. A e avea oe ma leoleo, e te tauto le Tusi Paia. O le Faavae o Samoa, faavae i le Atua Samoa. O le logo lena a Samoa e iloa e le lalolagi. A usu le vii o le fua, o le fua o Samoa, o tou vaai i fetua e lima na e i ai, e tau le faapalagi o le, a, o le, o le Northern Stars. O, o fetu ia lea tou te vaai i luga o le lagi, lea e i ai fetu e lima i totonu o le fua Samoa, o le koluse o Iesu. Fetu e lima ia tou te vaai atu, lea tou te vaai i le lagi i le po, o fetu e lima, o fetu na o le faakoluse, o le satauro o le Alii Faaola. A amata le Palemene i le taeao, na ona tu ifo lava le Fofoga Fetalai, e le muamua lauga i le Ao Mamalu o le Malo, e le muamua. Na ona tu lava le Fofoga Fetalai faapea, amatalia le tatou fono, o le a tatou, o le a tatou sii i le Atua, i Lona Agaga. O tagata uma i totonu o le Palemene, e lolotu, e fai tiakono, o isi e tiakono toeaina, ae lolotu uma, o isi e aoao. O la foi e i ai le faifeau i totonu o le Palemene, o le susuga ia Lufilufi. O la e i ai le faifeau i totonu o le Palemene. Tatou vaai i le pop up mai o le ituaiga lagona lea, musu Fiame e aveese le ata o Iesu i totonu o le Palemene. Fai mai e le ninia le polokiki. Sole, o le polokiki, fefe le tiapolo e vaai ai Iesu. A, o le polokiki, se o le mea e fai e le tagata. O ai na fai e le tagata? O le Atua. A fai mai Iesu, a e ma, a e ma e tautau lou suafa i luma o tagata, ou te ma foi e tau oe i luma o lou tama. O fea la le Tusi Paia lea tou te au? A tou vaai nei i le au Musalemi, a tou vaai i le au Musalemi, a, a foi le, Tusa o le mea lea e i ai, ona e tiga atu faafofoga mai, a o lea e fai atu lau tala foi lea, le te ua avavau te outou ae le o outou le na lauga. A o lea e fai atu, ia o le a toe alu i lalo le leo. A outou silasila nei ia Musalemi, po o fea e fealuai ai le Musalemi, na ona ifo lava o le la fofola le ie, ifo ifo, a la, you know, o le latou foi lena talitonuga. E faamuamua, e ave i tagata le faamuamuaga. A lea ua fai mai o le polokiki, o faipule uma lava i totonu o le Palemene e oo i le Ao o le Malo, e faatauto le Tusi Paia, e maualuga i i le Atua. E faatauto le Ao o le Malo, o le Faamasino Sili, o le Fofoga Fetalai, o le Palemia, pila sia e tolu, e le mafai ona e avea na amanaia lou tofi pe a le faatauto le Tusi Paia. Ioe. A avea oe mamalu o le Malo, e faatauto oe le Tusi Paia. O fea sau ai le lagona? O fea sau ai le toeaina talitonuga? Fai mai o le pati e faaaoga ai le igoa o le Atua e malaia. Man, this is something different. E, e, e le, e le fo... Ou te le talia. Fai mai aua le faapolokikia. Ae a? Kou te mananao e aveese le Atua ae fai polokiki a Samoa. Ua i ai nisi e fai mai. E, e leai. O tagata i totonu o le polokiki o tagata o le Atua. A faapea e kerisiano o Samoa i le lalolagi, e tau tatou o Christian countries, a. O le a la le mea o le a aveese ai suafa o le Atua i i pe a faapea o lea ua sili atu lea. Faaaoga le suafa o le Alii. Tatou vaai la i le mea lea e fai i le FAST, tatalo le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, fono tatalo. O le a fai i le Palemene? Oi, oi e faaaoga, faaaoga le suafa o le Atua e maua ai tou tupe, a. A faapea e tou te lauga maua lau te pusi suafa o le Atua, na fai mai lea ia aua na e lauga i mea polokiki. A faapea la e aua ne i tuufaatasia le suafa o le Atua ma le polokiki, o le a la le mea na e sau te lauga i o mea polokiki mea ia? A, o le, o le, o le, o le fono a le HRPP lea na fai, e le o se HRPP se ekalesia o le polokiki le mea lea. O le HRPP o le isi vaega o le polokiki, o le FAST o le isi vaega o le polokiki. O ia la e pese mai la fai mai aua le tuufaatasia le suafa o le Atua ma a agaga e sau e lauga i maua ai lau teutusi. O le o fea le, le vaega lea e te taumafai e. Ia, ou te tautala ma le faaaloalo, ae ou te faanoanoa foi lele i le faaaogaina, ona o ita o se tagata Samoa o le fai o nei upu malaia. E malaia, e malaia. O le upu lea faamalaia. A le malaia la le atunuu, ia toe foi atu upu na i lau susuga, lau susuga i le faafeagaiga. Leaga e, lea ou te fai atu sao lava, e le faataua lou avanoa i le ola faavavau se tofi. Malamalama isi susuga i faafeagaiga Metotisi, Taiti, Assembly, me, a, Aso Fitu, e oo foi lava i lotu, lotu ia le worship center, e malamalama lelei susuga i faafeagaiga. E te le pasese lou igoa faifeau i le ola faavavau. Ioe, e le faapea na ona e faifeau lava, okomeki lava lou alu i le ola faavavau. Leai, o le ola faavavau, e, e te le alu, e fai i lou, i lou amiotonu ma lou amio sao. E i ai taui o galuega o mea na e mulimuli atu. A faapea ua e sau faamalaia Samoa, a lea ua e lauga i totonu o le polokiki, Ia, o lou faanoanoaga nei o au matuai ou ofo lava sole. E leai sou talitonuga e lauga faapea, ia e leai sau feau, e leai sau feau leaga o le susuga i le faafeagaiga, e leai sau feau ou te faaaloalo foi i le susuga ia Samoa. You know, I have a lot of respect i le susuga i le faafeagaiga. A o le mea la lea, ua ou disagree ai, lea foi ua tago au ia e faailoa atu ou manatu. E te manao la e faaigoa nisi pati ia, a, Vaai le tele o le aisa i Samoa. A faapea o oe o le tama o le galuega, o lau susuga o le faafeagaiga, sa tatau ona e le talia le valaau na atu e ia, leaga o mea faapolokiki. A faapea na alu atu Limoni sau fai mai e te lauga, sa tatau ona fai leai, taatia mea faapolokiki na lea o le a ou alu i o, ou te alu e fai ni kulupu o le matou ekalesia e ave e sue, vaai uma tamaiti o le matou ekalesia po o ai la e ai aisa. Le uiga o lau tala, faataitaiga. O ai ni tamaiti o le tatou ekalesia o ai aisa, o ai ni tamaiti o le tatou ekalesia o ula sikaleki, o maua uma ni pili, mea faafaifeau la na. O maua uma pili o tamaiti aoga, mai, mai uma, mai uma matafale. Toafia le lua fanau, a, o le a le vasega le teineitiiti, o le a le vasega lea, o faigaluega le teine lea, omai, mai i o lau galuega la na faifeau. Ia lea ua e sau fai mai e malaia a agaga e alu i o maua mai lau tetusi. Na tiai la lau tetusi na avatu i mea faapolokiki. Na tiai tau mafutaga ma faaaloaloga na avatu o le HRPP. O le HRPP e le o se pisinisi. O le HRPP o le part o le polokiki. O le FAST o le part o... Lea ua e sau e lauga, ua e siia i. Ae a? Ke iloa le, ou te iloa e lava le malamalama o le faifeau, ou te malamalama lelei ai. Mea ai Iesu, e oo lava le mamoe mo le vagu o le ata leoti, e alu atu lava Iesu e a? E aumai. O i tatou te iloa ai, o tatou lava o tagata. You know, we all human beings. O mea lea faalafu mamoe, vaai akuga, ke le tilotilo le HRPP, ke le tilotilo le FAST, a e lauga fai ai, manuia kou taumafaiga, faamoemoe i le Atua. Manuia Samoa, manaomia Samoa ni taitai lelei. Faapena foi i faifeau, susuga i faafeagaiga ko vaai atu i le sea ma, a, ma le Peresetene. A lauga le, le sisigafua, talanoa mai Samoa, manaomia ni taitai e ava i le Atua. Le FAST, manuia kou taumafaiga ae tautuana le tatalo, tatalo i le Atua, faalagolago i le Atua. A ua ese la le mataupu lea ua ou faalogo ai. A lea faatoa ou iloaina atu, ka faiaina loa Tuilaepa i le 2021 alu ai. A, a lea na mai i lana lauga. Na ona faiaina Tuilaepa fai mai ua le lelei lana moe. Oso le taavale alu i tai ia Tuilaepa faamafagafana ai ma, ma lafo ai le mau lea o le Tusi Paia. O le a ea le mau? Ia, tatou te iloa uma lava. Se ua iloa uma lava e tagata. E leai lava ma se isi ua le ua tau loto e tagata le Tusi Paia. A o le ola ma matau ai. Ia, tatou faalogo atu ia Fiame ia, fai mai o ia e magiki lona tino pe a faalogo ua siisii mau mai tagata i totonu o le Palemene. Magiki le tino. Why your tino is maniti? Why your tino is maniti when somebody mention? Ah, sole, e tatau ona e fiafia. Tau e fiafia ua mention suafa o le Atua siisii mau tagata i totonu faapea, oh sole, tai manaia. A sii atu e le faipule le suafa o le Alii faapea mai, e lelei le Atua. Ah, e lelei le Atua. Ah, e lelei le Atua. A lea ua fai mai ua magiki lou tino pe a talanoa faipule i le suafa o le Alii. O ke fefe faaaoga le suafa o le Alii i totonu o le Palemene. E te fefe ea? O se ola le polokiki e te ola ai o le ola a le Atua. O le ola a le Atua na e te, na e te i ai totonu i le Palemene. Se koe tiki a. O le ola a le Atua na e te ola i totonu o le Palemene. O lou tofiga Palemia, o lou tofiga Minisita, na aumai e le Atua. O lou ola na i ai ma upu ma mafaufau na i ai ma ou maka ma mea uma faamanuiaga, o mea na aumai e le Atua. O ia e avatu e le Atua lou tofiga Palemia ma lou tofiga Minisita e fai mai e faasa e te magiki lou tino pe a i o. Na e sau tatou, tulou, na e sau ma le leai, tulou, na tatou omai telefua, tulou le gagana e koe i te au faamalulu atu. Na tatou omai lava telenoa i le lalolagi nei, e tatou toe foi telenoa i le lagi. O mea uma lava nei, o lou tofiga Palemia, o lou tofiga Minisita, o lou tofiga Fofoga Fetalai, o mea a le Atua. Aisea ua outou mananao e aveese le suafa o le Atua i totonu o le Palemene? Aisea ua aveese le ata o Iesu i totonu o le Palemene? Aisea ua fai mai ai Limoni fai mai e le i tofia e le Atua Samoa, ua tofi e Samoa le Atua? Malo Teo. Malo Lisa and Maki Teo. Soifua manuia ia oe le uso, ia ma le faletua foi, tulou mamalu. Ia nga. Ia. Kua ou le talitonu ma le mea lea i ai. Ia, e lelei foi le tatou talanoa. Tautala ma le faaaloalo foi, faamagalo mai foi ia le susuga i le auauna a le Atua. Ia, a faapea o oe o se auauna e moni i le Atua, ia faamagalo mai lou atalii. A o lau tala sao lava, e leai ua e siia le ta. E, ou te le, ou te faamagalo ia oe le tama. Ou te taua oe o le tama. Ia, o oe foi le auauna a le Atua, ou te faamagalo ia te oe. A o lea foi ua ou tago e taua atu ou lagona, ia oe le tama, o au o le atalii. Ua ou taua atu ou lagona. E leai, e le, e le taatia ai i fafo o le falefono o Samoa le igoa o Iesu. Faavae le Malo o Samoa i le Atua. Ko te iloa le tusi faavae lea o Samoa. Na, o le Palemene a Samoa, e i ai lona faavae. Constitution of Samoa. O le faavae lea o Samoa lea e tau o le faavae o Samoa. O le pito i tua o le faavae lea, e tusi mai faavae le Atua Samoa. O le faavae lea, la lea, taitaitama ai le Palemene a Samoa, taitaitama ai le Faamasinoga, taitaitama ai ai i le, i le Kapeneta. Ia, mea na so o se mea e fai e oo i le Ao Mamalu o le Malo, a faatauto le Ao Mamalu o le Malo, e faatauto e le Faamasino Sili. Ae faatauto e a? Faatauto i luga o le Tusi Paia. O fea la lea ua outou fai mai aua ne i avatua le Atua i totonu i o? Ua matou fai mai ua faaaoga le suafa o le Atua i ni patio a? Sese, e sese, e matua sese lava. Ia, o le tala lena, ua faanoanoa ai lava foi lea ka vaai atu i ina. Ia, ua ka le iloa la po o le a le mea lea e i ai. Tele le aisa ma mea ia, a, e sao le fafafi. Sao le fafafi, e, ka fia koa se faika. Ua alu mai nei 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 mau mea, sa o limoni o sole. Sau fia me fai mai o ia e, e magiki ona tino. Ka o le suafa o le alii o tonu. Why your tino is so magiki? Why you maniti your tino inside of the parliament when people mention the name of our dear Lord Jesus Christ? He is the one, he died for you. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Ah. E kasi le auala i le lagi, e le o le tofi palemia. E le o le tofi tuloua, e le o lou tofiga. E te le alu i le lagi i lou tofi faifeau. E te le alu i le lagi ona o oe o faifeau, tulou faafeagaiga. E te le alu i le lagi o se isi lava mea. Auā ua faapea lava ona kasi le mea e te alu ai i le lagi, o le maliu o Iesu. Ngai le fua a Samoa. Se vaai le fua a Samoa, e lima fetu ngai ai o le koluse o Iesu. Kia nga. So why o tino so maniti e sa o le fafafini a ka vai aku foi i molimau a leo leo a kulou a le Matagaluega le la ka ki le Matagaluega. Ae la kākou o i molimau foi e a. O aku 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 fai ia mea. Ia. O aku kangi, ia kangi kangi longo ia aku ngai fai e sese le mea la e kangi. Ua alu ave le kangi e saunga. E le i faia sapagi ni suesuega. E le foi o laku sapagi e fai mai e se i o aku isi tagata. Se kau vai e. Ae a savali mai logo ma pinge, pinge leoleo foi, soli. Soli ese le māngai o pinge, a, ke fai ko, sa fai mai ka māloa, ma pinge. Ia le faaliliu uma faapalagi. O le uiga o lau tala, o au foi e le sa'u gaga le igisi ka kele. A, a po o le a lou vaivai le, o, so ke fai atu lea ua ou fai atu sao lau, lau tala lea ua fai le isi aso. Po o le a lou vaivai nei a oo atu i le matou pule, na le otegia tautuli au fai atu ai, no, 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 no. Fia poto le tamaloa, a. Fai atu ai, no. No, ua foi mea foi e tuli, ma koe nei e customer, customer always right, public always right. E avatu le tamaloa i le ofisa lau te iloa o le a tuli au. Mai why you, you been doing this? Leo i lau lipoki, fuck no. Ia o gagu foi e fai soo a lengo fuck foi. Fuck no. Cause I only get paid to drive the bus, but the abuse I need a pay rise. E le o totogi lau konekarate le abuse. Ia nga, pera ku fai le vaega lea. Aua nei e kau te le o i ngā mea, o lou malosi ma lou pao nga i ai. Ia ia le aso e uma ifo e aua. Ia, e ke vaivai. E ka maro, le kamali'i o si o makou nuu. Ah, fai mai. Ia e iu lava le vaivai. Ah, e iu lava le vaivai ki avea. E iu lava le vaivai. A ka vaai atu nei le afioga i makogiga le kiwa sa o le fafafine a. E manatua afio me taavale ma pinge. Mo le mea ko vei pinge ma fusipau. Ia la la ku fafafine o le. La vai ku fafafine. Oh, la le manaia o pinge leoleo. A fai savali fai le mati ku le le o Matagaluega. Mati ku savali fai o fafafine ku lo ngai o ngai o ki fafafine e i. Mi e. Ka fia fai masaga se fai fusipau. Ma ko leoleo fai fusipau foi lele. Ma ko le leoleo ia fai fusipau. Ia e valaau mai le isi fafafine mai e. E ka fia koa se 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 leoleo fai se leoleo suesue. Ia o le mea nga. O le ka ko vai ai le mea lea i ai nei. A masau mai nei ma pinge aku i o fai mai oh I need a translator. Oh. E iloa. Malo Maso, Maselini. Ua kaunga, ua kaunga koe fai. Ia longo uiga e uma fo nei le case nei o matua milionea ma le whoever la translating a mea nei. Interpreter. Ah. O sa o le ngangu lo fakoi. Interpreter. I kei fa ua uma aku au kala e ko ofa mai fa mai ia fai le iloa ka ule i le le calculator. Ah. Leaga ou te iloiga lelei ia e i outou ga e tou te omai fai au tala. A. O lea ou te, ou te iloiga lelei ia tagata o outou ga e tou te o ma fai au tala fai mai. Shh, na le, na le tele e nofo i Niu Sila e le iloa kau le, le calculator. Ie, ia, le a le, ngā calculator kaugata lea ou te iloa e au ia kau le, a. O le mea la lea e maua. O le mea lea e maua. A. Tusa o le mea lea e maua. O le iuga lea o le tatou, tatou evaga nei po. A, ma sau atu ma pinge foi ia, taavale foi, matua sipi ia leoleo Samoa. Tusa e, e, keke, keke afi foi lea tama kiso. Keke, keke vai atu la tama, i, lei, la taatia le Matagaluega, lei fai lau tala i le aualii e toalua, i le Komesiga ma, ma Sapani, a, ia Tupai, tulou foi. Ia o ai se isi, o, o ai se isi a, a le moomoo i ai. Ia la la vai atu a fafafe. Ia a masau mai nei ma kokiga nei a nga o aku faaliliu. Ia se vai le tele foi la o tupe a le department o le a kiga ina nei foi pali kai malalagi ko ko ngo ke le lo le skala le su ma lo alo fale. Alo ila mutu. Longo ina faaliliu. A le ua le ua o le tagata le fai suesuega leoleo. E faaliliu uma. Soli, a mai se avanoa iā oe le fuli. Pau le mea ke o laku loka o longo. O ke fuli. Man, I can do the job. Easy, very easy, simple. E mawhai ko lako whaririu. Sorry, e ko kere kari kong, malo TV. Vai la lo ufa ko kere kari kong, malo hana iskia. E mawhai ko whai ngā E, ma ko whai o sau, ma ko whai ilo kus pasi, ma ko ilo kus pasi le ave pasi. Ai la lo kus pasi le me kau e se ale kus pasi a pasi, me la kau transportation. Ko se whai ko kango transport aku le si, in the circle of the human right. E ila lo kus pasi mea ngā. Ia le ma se o ko kari ko ngalo fa ko e whai ngo. Te mo manuia tala wau le ata. Ia pola whakarainga foi sale a mua se uso. A kai al mafuka melo fa ia ngā. E whai ngo whai e kele kele tari ka ngā melo kus pasinga i. Ka ka vai dai i le la fa ko le baka inga. Ka ngola melo kus pasinga inga si ki ki vai nga le. E ko fa pe o pe lo ko a sorry. Oh lo le mo certificate lai ko ngola aku. O lo ako lab. Lai ko kong. Sa o le customer service. Me le o suingo ki o pasi. E la le si mea nga ko sa le o transmission ma. E ma fai umala ka ngo apalai. Transport, transformer. Me fa pe fa li wai. Au, e whaririu ai maka apu ala ngā lala kere kupe alo ke furi. Mai mau ngei aka mai. La mai mau ngei aka mai ku talu ai ma. Toto kukenta whatalo whatia o tofini. From Germany. Ia ngā. Ia la la ua whai whai au o wha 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 so le sa wha wha ia mea la ngai maua. Ia au wha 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 Pasi aku makonginga o la se maururunga ma sipi kau ngā kare māro la iai. Mati aku o mati mai o aku vai. E la kusi pe leo leo e whai e la ko la ngā kia pula. La wai kia pula, la mai popo la ko ngā o sipi leo leo. Ia le o ila se wha wha ngai o uso wha wha o ila se wha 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 e ka fia whai māsanga se ka ai Ka fia ko, ka fia ko ar ko mesi. Ia o le mea la lea ka koe vai ai. E alu alu a, alu alu a. Ia, lea mo ka koko i o a. Le la a maka koe palawa vale me le fafofoga aku le atunuu. Ofisa. O le tulaga la lena, o le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le efa o tulituliloa ai te. Ke mangaʻo e faamanino le mataupu lea, o ke ai. Le la koe fai se uko fing fafafine ngā. Oh no, no, no. Aua, aua. Ala vai se komisinga, ala vai se komisinga sisi aku. Le ua mo o ai ngā sau pui pala vale me le faafofoga ku. Ofisa. O le tulaga la lena, o le tulaga lea, pe atoa ea le itulā ma le efa o tulituliloa ai te. Ua uma le kako e vanga. Ua uma le kako e vanga o au faigaluega taeao. Kako aiga fast au ki langi. Fa, e lafo atu lau kusi faagoi. O ke le auai atu le tatou fono taeao. Ona o au ke faigaluega. Ia o si ou foi tama'i matai o la e pulea e palalagi. Ia o a foi nisi gagua ka koe alo e faagoi. Lea foi na ou ma'i atu pe ua lua ea vaiaso le Aso Sa. A, ou te le alu atu taeao le tatou fono. Manuia tatou fono taeao le tatou aiga fast au ki langi. Faamagalo mai. Ou te le alu atu, te le avanoa atu. Manuia tatou fono taeao. Ia le mamalu o le atunuu lea maimoa mai. Ia, e asuasu atu lava vai malu i puega i le tou maimoa mai. E faapea i ni mea na ou faua o mea le lava ona ta faalogologo mai e toeitiiti lava fia itula a. Ia, o faasolo ia, ia molimau. Ia, o mea lava e tupu i le lalolagi. Ia, ae tapena lou finagalo. Taeao. Aloha na Isikia, sina maita'i. Ia, taeao. Tuafale, malo. Taka Titanu, malo lava. Toto, ia. Taeao le Sapati. Ia, tapenapena Sonja. Malo, Faatoe Teo, soifua manuia. Akafos, malo. Heidi Ki, soifua manuia. Leilani Price, malo. Ia, tapena lou finagalo. Le upu folafola a le Atua taeao. Ia, ma ia le aufaigaluega. Ia, avatu faamanuiaga. Lenei faatauvaa ia lele ma le mana le upu a le Atua taeao. Levi Matiu, soifua manuia Aloiso. Lele ma le mana le upu a le Atua taeao. Ia, aua ia le lafu mamoe. Ia, a o tatou foi, ia sauniuni, taeao faapusa, ia, pe fai foi lava lau umu alaisa taeao agai ai i le lotu, ia o mea lava e fai i lalo nei, a, ae manuia ia tulaga foi, ia faatapena atu i Sapati aua o Tutuila, ia o le latou Aso Faraile lenei, ia o le Aso Toonai taeao. Ia a faapea foi lava e leai se mea na tapena o le umu, se tunu le alaisa. Malo Elia! Tunu le alaisa. Aua le gaugau fua e le toe pei o la aso nei ua faigofie lava. Tunu le alaisa fai le eleni. O le mea taua agai i falesa. Fai le lotu. Ia, o a lava tulaga foi o e manuia sauniga taeao, tapena lou loto. Ia, o lenei soifuaga, ia e taula lava i le Atua mea uma. A, tele lava i pesega, ia e mapu ai o tulaga o nei savaliga, tatou te taula lava ia i le Atua mea uma. Pe tatou te ui i le itu matau, pe tatou te ui i le itu, a, itu agavale, e tasi lava le ala i le mauga o olo, o le Atua. Ia o ia o le taimuaga o le tatou savaliga lenei soifuaga e le tumau. Tatou tagata faatauvaa ma le vaivai, ae faalagolago lava le malosi o mea uma. Ia, i lo tatou Tapaau Sili i le lagi, manuia malologa o lenei po, manuia Sapati taeao, ia manuia foi galuega ia i latou o lo o faigaluega i lenei afiafi. Ia, o latou foi o la e o atu e tafafao le weekend, ia tautuana le saogalemu, manuia ia, aua te drink and drive. Ia, o le a alu na toe moe leaga e usu taeao, manuia malologa o le po, ia la asuasu atu vaimalu i puega foi. Ia e se gagana paia le aufaigaluega, ia tautala ma le faamagalo mai foi se upu ua o le tautamalii i la outou faafofoga i le atalii nei po, ia o lagona lava e vaivai. Ia e matua atu i ina, ia a faapea foi e, a, ia e faapena, a faapea foi ua ua afaina lenei itu o matou o le tou, ia, matou o le fanau faaleagaga ia outou. A faapea ua sasi se tala, ia faamagalo atu ma asuasu atu vaimalu i puega. Ia, a o lenei po, manuia malologa o le po lau ou te moe. A, i le te le moe i le faauma lau, lau moega. Ia ma fai foi se meaai e manuia le afiafi, alofa tele atu mo outou. Tatou toe feiloai taeao. Ia, i le alofa taumulimuli o le Atua, momoli atu ai lo outou soifua. Ia ma sou ola vaivai le agalelei o le Atua e le mafai ona faatuaoia. Ka kiteano, tofa soifua.